Guys, mo rakont zot enn zafer. Mo dir twa, to bizin priye gramatin tanto, parski to bann ennmi pou vinn kont twa kouma enn lion. Alor, sak fwa kan mo ti dan mo kat-kat, ena enn ti lantre, mo met aryer. Apre net mo ferm mo laport pou mo ale. Ena enn misie, li, li res net dan lantre, net andan. E se enn lari minisipalite, hein, to gagn drwa net tir to kat-kat. Sa misie la, li kouma dir enn zour mo frer, zour mo papa, li zour mwa, li maltret mwa. Sak fwa kouma nou met loto dan sa lantre la, la, li zoure, li bwar boukou. Enn soular, soular, soular. Lot zour la, fer fet mama la, fet mama. Net mo'nn tir mo kat, mo'nn rantre, mo'nn sorti Rosil, mo'nn vini, mo met mo kat-kat deryer, dan sa lantre la, pou mo kapav rant dan mo lakour devan. Konpran la? Boug la, li, li res dan lantre la. Sak fwa ki li vini, pa donn twa letan, pim, pim, swa li zour mwa, li zour mwa, zour mwa, enn ta fwa li zour mwa kouma. Ar lezot vwazin, li pena labous pou fer, li pa kapav fer labous. Li vini, enn ta fwa li zour mwa, mo res trankil. Parski si mo al get lapolis, mo kone lapolis pa pou fer nanye. Finalman, kan sa zour la, kan li vini, mo'nn met mo loto, anmemtan li vini. Pim, pim, pim. Be mo'nn fini sorti dan mo kat-kat net, mo ouver mo laport, pran twa 2 minit. Li dir, "Ki to le mo atann twa la?" Li ek so madam, inn koumans met mwa, maltret mwa kouma lisien kouma. Finalman, bon, mo'nn al get lotorite, lotorite pa'nn resi vinn koz ar li, vi ki ti a fer fet mama. Selman, mo'nn dir, "Bondie, papa, kouma li maltret mwa koumsa." To kone ki li fer, letan mo pe sorti pou rant dan mo kat-kat, li pran so loto, li dir, "Te, mo met sa loto la lor twa taler." Apre, ler li pran so loto, met loto la devan mwa, pou mo pa pase, mo pa rant dan mo kat-kat, apre li remet so loto deryer, sinon li pa pou kapav rant kot li, to konpran? Finalman, zot kone ki mo'nn fer, mo dir zot, Bondie gran, le Père d'Israël, le Fils Jésus, le Saint-Esprit pou protez zot. Mo'nn priye, mo'nn priye, mo'nn priye, mo'nn met li dan lapriyer, li, so zanfan, so mama, so fami, mo'nn met tou dan lapriyer. Mo'nn dir, "Bondie, to pou zize." Ey, get, to kone ki arive? Lapolis pa'nn resi vinn koz ar li. Parski li pa la, li'nn al fer fet mama. Letan li'nn ale, landime, letan li vini, ena enn misie res zis omilie. Savedir li bizin pas kot sa misie la dan sa lantre la pou li al kot li. To kone ki Bondie fer? Sa misie la, li met enn pot sima, sima, sima devan, zis omilie pou li pa resi pase, parski sime la, la, sime la koumans kot mwa. Li bizin pas kot sa misie la pou li al net kot li. E, get Bondie, Bondie gran. E mo'nn agase, mo'nn dir, "Bondie, to bizin fer enn zafer pou mwa. Mo pa dakor dimoun maltret mwa koumsa." Mo dir twa, kone ar kisannla to pe gagn zafer, kone ar kisannla to lager, kisannla to maltrete, sinon to fami, to zenerasion antie, Bondie kapav tir zot. Letan li rantre koumsa landime, hein? E, get sa, get ki Bondie fer, Bondie gran, Bondie gran. Sa misie ki li kontan, li dakor, li la, li ti pe ranz so lakaz, pa ki zafer li pe ranze. Enn sima net antie sa plas la, ki vedir ki li pa kapav rant kot li. Enn lazourne li pa'nn resi rant kot li. Enn lazourne, guys, get kouma lediab move, kouma mo pe fer sa mesaz sa pou lans zot, mo mama pe fer enn move, move, move. Kifer? Parski mo pe fer sa testimony la, mo bizin sanz plas vinn la pou fer sa testimony la, pou montre zot kouma Bondie gran. E, yer, kouma dir, yer, li'nn fer enn boufe ar mwa, li'nn maltret mwa, li'nn zour mwa, mo dir twa. Landime, Bondie inn fer sa boug la, pa kapav dir boug la nanye, parski mari korek ar boug la. Inn met so sima zis omilie la. So lakaz net dan fon, li pa kapav rant dan so lakaz enn lazourne. Mo'nn priye, mo'nn dir Bondie, mo'nn met li, so fami, so, ey, to bizin priye, hein? Bondie enn gran Bondie. Wi, Padma, ou bizin pardone. Non, Bondie inn dir li pou fer to ennmi vinn anba to lipie. Dakor? Al lir dan Labib ena. Li'nn maltret mwa telman pou fet mama. Li dir koumsa li pou kraz mo kat-kat tou. Letan mo'nn rantre, mwa, mo'nn bien fatige, mo'nn dir Bondie, mo'nn al priye, mo'nn al priye koumsa. Kan mo'nn rant dan mo lakaz koumsa, mo'nn fer koumsa, mo'nn priye letan mo pe rantre, letan mo pe gete rant dan so lakaz. To bizin priye, kretien, pa per pou priye pou to ennmi. Sa boug la, landime, Bondie fer sa lot boug la ki li korek met sima devan sa lantre la. Letan li met sima devan sa lantre la, boug la pa gagn drwa dir nanye, parski li mari korek, li per zom, li pa per fam, li kapav vinn lager fam, pa kapav lager ek zom. Enn Mo pa pou dir zot relizion, taler zot pou dir mo rasis. Non, mo pa rasis, mwa. Selman nou pa koz relizion. Aster la, boug la, to kone ki'nn arive, letan li pe sorti, li pe ale, li'nn fer aksidan par deryer. So loto inn kraze. Li bizin met latres kolan lor sa loto la. Samem dir twa kretien, pa per. Kan to ennmi pou vinn kont twa, to Bondie pou lev kont zot. Wi, se pa mo bizin pardone, ba, ba, ba. Ke kan dimoun pe pran kouto, pe vinn pik to piti devan twa, pe vinn touy to zanfan, to pou pardone? Non, to bez dimoun la. Korek? Kan enn dimoun pe vinn atak twa, to atak dimoun la. Mo dir zot kretien, zot Bondie enn gerie. Sa boug, anfin, sa boug la, li pa'nn resi rant kot li. Li maltret mwa kouma lisien. Me depi ler mo ankor pe priye, e mo tou pou trouve. Tou to ennmi Bondie pou met anba to lipie. Samem testimony mo pe dir zot, Bondie pa pou les zot dan trou. Mo Bondie inn tir mwa. Alor, ki mo ti pe dir zot? Dimoun pa kone ar kisannla zot pe vinn lager. Zot lager ar ninport kisannla. Sa dimoun la zour mwa, maltret mwa, li ankor zour mwa. Mo'nn al lapolis, lapolis pa'nn resi vini parski li'nn al fer fet mama, landime li'nn fer aksidan. Li bizin met latres kolan dan so loto. Plis enn zourne li pa'nn kapav rant dan so lakaz parski vwazin omilie la, samem li korek ar li la, ti pe met sima otour sa, zis omilie pou so loto pa pase. Bondie gran. Zot pa realize zot ena zanfan, zot pa kone ar kisannla zot pe vinn lager. Mwa, kan mo'nn priye, mo'nn priye pou li, so fami, so zenerasion. Bondie, li enn gran Bondie. Bondie pou met to ennmi anba to lipie. Vinn lager ar ninport kisannla ki zot le, zot pou trouve, zot pa kone sa dimoun la. Si zot pe lager ek enn dimoun ordiner, korek, me lager ek enn dimoun ki priye, zot pou kone ki ete sa, zot Bondie desid pou zot. Mo Bondie, li enn gran gerie. Vinn lager avek mwa, vinn fight mwa, gete ki zot pou fer. Me Bondie inn fer sa boug la vinn enn anba mo lipie. Ankor pe priye pou li. Li, so zenerasion. Kontign vinn lager, kontign vinn zoure. Nou ankor pe priye, pli gran ki sa Bondie la pena. Bizin kone ar kisannla to pe lager, pa vinn lager ar ninport kisannla. Alor sa boug la, li gagn per bann misie, li pa kapav koz ek bann misie. Li eksite toultan kan li koze, li inpe alkolik. E li maltret mwa, li zour mwa, zour mwa, sak fwa li trouv mwa, li zour mwa. Bel zoure pe dir twa, li zour mwa, maltret mwa kouma lisien. Be, mo res trankil, mo res trankil. Lerla, mo koumans priye pou li, mo dir non, enough is enough. Pa per kretien, ninport kisannla zour twa, maltret twa, met zot dan lapriyer. Mo met li, mo met so fami, mo met so zenerasion, so madam ki koumans maltret mwa dan lapriyer. E mo pou trouve, nou pou trouve ankor. Pli gran ki Bondie pena, pa per. Kan kikenn vinn kont twa, ena linzistis dan to lavi, priye, to pou trouve. Kan to tous enn kikenn ki priye, to tous lizie Bondie, Bondie gagn dimal. E li pa pou kit twa koumsa. Pa kone si pa li zalou, ki so problem, mo pa kone vreman. Zis ar mwa li fer sa.